isipilani 23,000. 63,000 isipilani 63 years. Oh yes. Hallelujah. Ke mo ile gore motheletši a o kgathale gore na motheletši wo o tswa Velkomo, motheletši wo o tswa Bloemfontein, motheletši wo o tswa Fali, motheletši wo o tswa Bokone Bophirima Northwest. Ge a tlile Polokwane a ka sepela le 63,000. Ha! Ge a tlile Polokwane go thobela FM a ka sepela le 23,000. Ai! Ge a tlile Polokwane Cricket Club a ka boela gae a rata Modimo. Ah! A ka boela gae kholofelo ya gagwe e tsogile. Oh yeah, Ronnie. Gore le nna ke sa balwa le ba ba phelang. Oh yes. Gore le nna ke sa le bohlokwa maphelong a batho ba bangwe. Ah, banna. Tate Motaung re nyaka go fana ka ditekete tse tharo. O ka etsa jwalo Ronnie. Morago ga gore re tšee tate Senki Mathe ke nyaka re ikwe ga botsete mana ye ya gagwe gomme morago ga fao re tšee motheletši o ka letša o le Bloemfontein, o ka letša o le gotlhe mo o leng gona kudu ge o ka tla wa kgona go fitlha Polokwane. Oh yes. Nomoro ya mogala ke 086 000 2452. Ya ntate Thuso e reng nomoro moya. Nomoro ya ka ya moyeng ke 086 000 3084. Re tla be re fana ka ditikete mothemotle. O mpha tikete tse kae wena motšhaneso le wena ko fatse kae? Mpe ke go fa tikete tse pedi tate Motaung nna ke shala le etee. Tikete tseo tse pedi he yena o tla sala le etee. Ha re etee ke tikete e le nngwe fela. O tla re letsetsa hona teng mono. E re ko fe sebaka ba tle ba letse ba le ka Limpopo, ba letse ba le Mpumalanga, ba letse ba le Northwest. Hohle mo ba tlang ba letse ba le tenga. Fela o tla qala ka pina ya moshaneso pele. Tate Motaung tikete tse pedi ke gore ke double ke motho wa ihumana a tla le ya mo felesetšago. Halala. Hallelujah. Wileng tsa ka morena ntlhononofatsa le ya ntsoma le matha hohle mo le mathanteng ha le batle ho mpona ke tswela pele ha le batle ho mpona ha morena ntlo ke entseng gobane le lokela ho etsa le mpua hampe le bua dintho tse bohloko ka nna tshojwalo Senki o tla ba le teng mokete mohlamonene hona jwale ke na ke hore ke nke mabenkele mothemotle hanka mora mabenkele le tlabe le letsa le motshwara moshaneso Ronnie ka mona ka o thobela FM hore le fumane ditikete. Mamela mo mamedi motle ditikete tsena di fuwa batho ba yang festivaling ena. Ke a kopatle o ske wa letsa e be le hore ha o no ya festivaling ya thobela FM. Nka thaba haholo ha ile hore ka mona ka bo dibakeng tsena tse haufi le hona teng mona Limpopo tse haufi le hona teng mono ho thobela FM le hleleletse le kgona ho fumana ditikete tsena tse tswang go lesedi FM mmoho le thobela FM ke nka mabenkele. Jwale o fumane Brooks Oros Orange Squash 2 liter tse tharo ka 90 ranta fela. Bokomo Wheat Bix 900 gram tse pedi 80 ranta fela. O letetseng box ke le haela disolo tsa Black Friday. Hasimohe mothemotle jwale ena ke yona nako ye kgolo hem ya hore ke kopane le Ronnie. Tina Zungu. Salmi Sifako, Sechaba and Chiga Zilala, Kafana Bodise, Hota Mahalema, Mapula Munyapao, Sinki Mati, Shibulo, Eben Matila, Terry Voxa, Dagalani Cairo, Dr. Excel, Eddie Munari, Kulufele Bamba Banchi, Tabel FM Gospel Festival, Iwi Rape, Kulubani Cricket Club, 25 November 2023, Ikawitsi Nerena. Festival ye itla wena ka thego go tswa go masepala wa Polokwane re aga Polokwane Thobela FM moshate wa tsebo le boithabishi aga tate Motaung ke teng ngwaneso ba re moshate wa tsebo le boithabiso Thobela FM. Hallelujah ke ngona
rena le tate Thuso Motaung o tswa go lesedi FM ka Makgulong A Matala ke a leboa ntate age ke nyaka re tšea batheletši ba rena ba waileng gore nnete ba tla kgona go tla go Thobela FM Gospel Fest le tša ge o tseba gore o tloga fale ka sebe bothata go wena go Thobela FM Gospel Festival le tša ge o tseba gore ge o tswa Mpumalanga e ka sebe boima go wena go tla Thobela FM Gospel ka moka re a le amogela magagešo nomoro yela ya mogala ke 086 000 2452 gape le 086 000 3084 a ko banke ka mono mošaneso a ko ba tshware ka mo ka o Thobela FM Hallelujah, ashumeteleti rialocha. Tobe. Rialocha mteleti. Tobe. Kiu. Tobe la mteleti. Ya mkhaula Muhammadi, ya mkhaula. Ako munke hape. Wa mfumana? Rialocha mteleti. Ereke munke ka mona Roni ke utlwe. Mo mamedi dumela ke lesedi le Thobela FM. Moruti ka Thuso Motaung Thobela papa wena o letsa o le kae? ke le ka mo Joburg ke mara ha e bona Limpopo. O tla khona ho ya Limpopo ka di 25 Gospel Festival. Ke tla khona go ke moruti wa O tla khona ngwaneso e re renke leina la gago ha renke lebitso la haun ke mang ntate ke mang? Ke Norman Ntlekwane. Norman Ntlekwane ka utla Norman mphe idea ha o ka pele 800 04 ibitsa hape 12 54 52 5452 080. ke leboa wena Norman Ntlekwana e re ke tleketse tjena he wena mošaneso re tlo fa ditikete tse pedi ko fa ditikete tse pedi mona he tsa moketona wa Thobela FM wena se o lokelang go setsa he o tlatle o ye mane stationing sa Thobela re fe phone ya cell phone ya hao 073 202 83 2 28 ke tsona re ke di bone ke tsona ke tsena mošaneso e fa Thobela FM mono ba tso letsetsa ntate ke a leboa e re ke nke Roni hape Roni age mongaka ke na le wena e re tšea o mong motheletši pele re ya ditabeng go ba re fetša poledišano ya rena tšea o mong ka mo tate ke a leboa e re ke nke mong ka mona he nna ka mona he Thobela FM le lesedi FM hi ke a leboa ntate o letsa o le kae ho kae ntate wa kgawa ntate wa ka re utlwe hantle Thobela FM le lesedi FM hi ha dumela mme le kae ke a phela mme wena o letsa o le kae ke le Mankweng Mankweng ke a leboa wena he o tla fitla ka pelenyana ka mono Mankweng nna ke bolela le mang le Brenda Mutiba nomoro ya hao ya phone ke mang Brenda mabr 066 066 084 8968 mamela wena Brenda Mutiba
ba tlo letsetsa ba Thobela FM hona ka jeno ba o letsetse ba buisane le wena o tswe ka mo ka mankweng ho lata o tswe o lata ditikete tsa o skanka dinomoro tsa bo mang kapa mang ba ka nnang ba o letsetsa ka botsotsi ba o letsetsa mono ka bokeleme ba bue dintho tseo seng tsona monna ya tla bua le wena ke Roni wena o tla bua le Roni o itse lentswe la gage kudu ke yena ya tla bolela le wena. Okay, Roni wa mafelelo ntate Thuso wa mafelelo wena o tla bolela le motheletsi wa Thobela FM hobane wa itsuna le bontate ba tla bua mehlolo batho ba bomme o lesedi FM le Thobela FM hai Thobela ntate Thuso le kae re a phela mme wena o letsa o le o kae Bagersford hey banna lesedi le matha hohle ke bolela le mang Hello nna ke bolela le mang Phatswane wena dinomoro tsa hao ke mang ko fa tikete tse pedi 076 293 5577 double mang 5577 5577 ke ngwana Phatswane o ka Bagersford moshaniso yena o ka Bagersford ke ngwana Phatswane le yena re mo fa ditikete tse pedi a ye mona gospeling mme o ka etsala hore a fumane 63000 o ka etsala hore a fumane hape 23000 ha re tsebe 0762935577 ke 5577 ke leboa ngwana Phatswane Thobela Roni o tla o letsetsa Roni sebedisa lentswe la hao Roni Tate Motaung re a leboga ebile re kgaogana ka gore ke iri ya 10 re leboga go shoma le wena le tšatšing la lekgono le la leong la Makgulong A Matala le go re tumiša morena gotlhe mo re swarago gona go ba batheletši ba re fitlhellang gona re le ka moso morwa Motaung e ba le letšatši le lebotse ha ke leboe Thobela FM hore le nna mphe monyetla ona hore ke a setse momamedi wa Thobela FM wena momamedi wa Thobela FM jwalo ka ke dutse le wena hona jwale mantswe a rona ka jeno la o ya gospel festival mantswe a rona maholo ne ile hore hara mathata ohle hara maima ohle o ske wa lahla tshepo la o ka ba buima jwang la o ka ba uputswa la o ka ba thata jwang modimo wa o rata modimo o na le wena ho bontate kaofela ba theleditseng Thobela FM tseba ngwane se re modimo wa o rata bothateng bo na le mbona ka lapeng la hao bothata bono bo tla fela bothata bono bo na le mbona le mofumahadi wa hao lokisang bothata ka hore le buisane lokisa bothata le mofumahadi wa hao hore le buisane ke o kopa ntate lokisa bothata le bana ba hao hore le buisane ke letsatsi le leholo ka jeno lefatshe mona re tlotla bontate ke rata hore ntate e mong le mong ya mametseng motsotsong ona modimo wa o rata mme modimo o na le karabo ya hao ha o batla karabo ho modimo hobane modimo ke yena fela ya na le karabo ya hao o tla o fa karabo mme karabo a tlang ho fa yona ha eno ba karabo e na leng dipotso o tla o fa karabo e na leng nnete hobane nnete ha ituri empa leshano le a tura modimo tla o fa karabo e na leng nnete empa motho a lefatshe lena a ka o fa karabo e na leng leshano ya ba leshano leno le a o turela o kena hara mathata Thobela FM e ba le mokete o motle o botse o mobotse re a leboga ebang le modimo ka fao metsotso ke mebedi re tswa iring ya 10 re a ditabeng tše ya 10 re a leboga
ke o taba motho motle ke mo re fellang teng le bathobela FM. Hey kore ka jeno modimo entse ntwe mmakaditseng haholo ka nqane ha ke sheba mona re ne re mametswe ke batho ba ka nqane ho milione tse tsheletseng felwane supa 6.7 million ka jeno ba mametseng ha re hasaka ho tlolowa mo le thobela FM ke le bo menahane immedi metsotso hantle ka mora hora le 10 na kwena ke nako ya ntate Maine Moruti Maine ena ke nako ya hao ngwana mmehle ao banna wo Enonyana di na le matlo go di na le matlo go di dula monating go di dula monating ha ho mohlo Ikasamela o ikasamela hai Maine o etsang jwang Ntate Motaung ononyana di na le matlo usuka hai man hare nonyana di na le matlo ai khona empa ha o mohlo ya Jesu bathong e ka samelante ai phuka ore ba re ba mo sala morao ba ke ba itele pele ale ba tle ba shwele dika tseo ba leng ho tsona kakata phuka Ntate Motaung kodilo lena ine kare re ka dula tlasalo re tsama ka lona o so le jwang jwale ya ba le sebetsa mosebetsi ha re leboe moruti wa ka me re tla nne re mathe kodilo lena ai ha ro robe lo qete Maine ke letsatsi le yes Woo! Whoa! Ntate Motaung le mo sering ke mmila o sesa suka o hakamawa kakata le khoro e patisane ekenwang kama Ntate Motaung fela sena se hlotse pelo ya ka hallelujah obane e ba se sesere jwale re tle skera tsaba molao yahle o thapisa mme Ntate Motaung ho tlaloka ho tlaloka ho tlaloka hle mo mamedi wa ka hallelujah now I utlwa masapo ha sisia hey kinke kudumako eno Ntate Motaung e ka o tsosa ba fuseng hona woo
Ntate Motaung a re nke leeto. Ha re nke leeto ngwaneso. Maine hobaneng ha o re nke leeto? Ho tseng hona ha ke tla mosebetsing. Ho tseng hona ha ke tla kwano mosebetsing ke tlo kopana le wena. Ho na le ntho e etsahetseng. Wa tswa o ile a etsahala Moruti Maine. Ho ile a fihla lentswe le reng ho nna. Lefatshe mona motho e mong le mong o tsamaya leeto la hae. Ha ke tsebe hobaneng wena Moruti Maine o kgonne ho bona pelo ya ka kajeno. Ho la fihla lentswe le reng lefatshe mona monna e mong le mong, mosadi e mong le mong, ngwana e mong le mong o tsamaya leeto la hae. Jwale ke utlwa wena Moruti Maine hobane lehodimo le dula le bua le wena ka nako tsohle, lehodimo le dula le qoqa le wena ka nako tsohle. Lehodimo ha ke tsebe ho tlile jwang hore le khona ho bulela pelo ya ka ha ke kena hekeng mona phaposing tsa khaso. Ka utlwa lentswe le re e mong le mong lefatshe mona o tsamaya leeto la hae, empa o tsamaya leeto la hao. Leeto ke la hao. O na le leeto leo e leng la hae. E mong le mong o na le leeto la hae. Yes, o na le leeto leo e leng la hae. A ko itshwara hanyane Maine re nke mabenkele, motjhini wa ka o ntjwetsa hore ke ye mabenkeleng. O kadima motseng ohle ona ke ka ho ba mmitsang nkadimeng. Nkadimeng ke o. Le ba haisane ba se ba kgathetse hobane ba qetella airtime. Maki, nkadime ke letse metsotso e mmedi hle. Che Puleng ha reyo. A ko le ke MTN extra time. O ska stressa Puleng. Ka MTN extra time o ka phone mme wa patala ka morao. Fumana airtime, data kapa device bundle ka jeno. Tobetsa *136*2# ho fumana extra time kapa downloada MTN app hona jwale. Hona le dipehelo. Re etsa eng ka jeno? MTN. Eskom ya utlwisisa hore motlakase ke wa bohlokwa kgwebong. Le ha o le jwalo, motlakase o sebediswang ha jwale o mongata ho feta phepelo ya ona. Borakgwebo ba kgothalletswa ho fokotsa tshebediso ya motlakase dipakeng tsa 7 AM le 6 PM. Ka ho se tlohelle disebediswa tsa motlakase maemong a standby. Hammoho le ho tima mabone a sa hlokahaleng. Ha re sebedisana re ka fokotsa load shedding. Kilowatt enngwe le enngwe ke ya bohlokwa. Moruti Maine ha ko fe sebaka leetong lena. Motho e mong le mong O na le leeto la hae ka kata. o na le leeto la hae. Tsamaya mofukeng wa ka. Ntate Motaung jwale maeto a rona a fapana. Mpa ho salang ke hore ke na le leeto la ka. Ntate Motaung o na le leeto la hae. Mamang ho kae Limpopo o na le leeto la hae. Hai ha. Mamang kae KZN o na le leeto la hae. Tsamaya Maine hle monna. Jwale ka tsela le tlwaelo ya bo. Rena le ho sheba maeto a batho ba bang. Maine. Ntate Motaung e re ko hopotse sebohodi sa kgale sena le menyabuketso. Hallelujah. Ho na le nako le hona jwalo ntso o e beile profile picking ya hao. Oh yes. Ye reng bophelo bo jwalo ka hlahlobo. Hallelujah. Ye mong le Aish. ho ja motho a ka ngwana ya hae.
Ei! A tloela ho sheba motho e mong ba nako tse ding re hlolwa ke hoba re ngola pampiri ya motho e mong. Tsamaya Maine. Ye mong le mong o na le leeto la hae, ye mong leeto la hae ke la tsela ya lehlothlojana. Palama Maine. Ntate Motaung ha a tsamaya ka maoto bona maoto a petsohile a tswile ditlhabeng. Palama Maine. Motho ya sa tsebeng ha feta o sheba maoto a hae a sa tsebe hore ke leeto la hae. Moruti Maine ka letaba tsa hao se di le hantle ke bona Ntate Motaung ya le mfatshe ya phamisa letsoho a re Makgulong ha e phahame jwale kopane sena se a nyoloha ye mong le ye mong. Ai! Hallelujah. Re ha o feta ka koloi o bona motho enwa a tsamaya ka boima lehlotlojaneng letsatsi le la le teterre. Eba o bua ka dihlabela tsa hao. Eba o bua ka tsokolo ya hao. Lebala hore motho e mong le e mong o na le leeto la hae. Ntate Motaung o tsheha jwalo motho ya tswileng dihlabeng. Ka tlung o na le bothata yena le molekane ba thulane ka phata. Bua Maine. Mpa fela yana ya sa tsebe. Hallelujah. Ye mong le ye mong ona le leeto la hae. Jwale ka ra etsang ke hore re kgothatsana. Amen. Yes, sir. Ka tsamaya moeti wa morena. Le la o tswele pele. Le ha o tswile ditlhabela o tso tla fihla. Le la o tswele pele. Hallelujah. Amen. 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 Una le leeto la hae. Tloela o tsama maeto a batho ba bang. Tloela o tsheha le o seba maeto a batho ba bang. Sheba leeto la hao. Dula hodima leeto la hao. Maine o reng jwale? Bothata bo re na le mbona lefatsheng mona. Ke a bona Lizzy Ntsokolo, ke a bona Sam Mofokeng, ke a bona Magala, ke a bona Florence Keye, ke a bona ngwaneso o tsama le rona ka jeno. Wena Ntsokolo e mong le mong o na le leeto la hae. O tlameha hore o shebane le leeto la hao. Tloela o sheba maeto a batho ba bang. Nna Nkihlomedi ke a o bona hle. Le wena Polokwane Thabo, le wena ke a o bona. Le wena Samuel re dutse le wena. Tloela o sheba maeto a batho ba bang. A tla o fahla. Maine o tsa o ka etsala hore o fahlwe ke leeto la motho e mong. Wa itseba ntho eo? O sheba ka leetong la motho e mong o sheba le o fahle leeto lena. O hlolehe le o bona. E be le hore ha le o fahla leeto lena le senya leeto lona lena la hao le o tlamehang hore wena ka wena o shebane le lona. Mele mo alang o sola batho ba bang. O re bjale batho wena o bore batho ba ya o loya, bo Motaung ba ya o loya, bo Mofokeng ba ya o loya, bo Manga ba o tsamaela dingaka, bo Mamba o tsamaela ba profita, bo Mamba etsa athe ha wa ka wa sheba leeto la hao, ha wa ka wa tseba ho plana leeto la bophelo ba hao. Ntate Motaung ke bona bothata bo. Kakata Mofokeng. Ore dinako tse re na le ho sheba maeto a batho ba bang. A re ke re nke leeto. Re shebe re botse molomo wa Jehova. Tsama Maine. Ke a hopola hore maeto ha tshwane. Ha Maine. Maeto ha tshwane. Oh yes. Maeto a fapana. Tsama Maine hle monna. Ntate Motaung. Eba ke se ke hopola hore e fankgeding ya Mateu kgaolong ya 14.
Hallelujah. Ke kopa re ke re tlo bua ka ntho e Bibele sa ngola empa re sebedisa ditemana tse teng. Oh yes. E le hore re tle re tsebe ho betsetsa diforkeikere tsa rona pele. Moruti Maine o reng ke bua ka seshebela ho. Alala. Le Thuso Motaung ke makgulong a supileng. Mashome a supileng a nang le metso e supileng. A ke tsebe na ke fihlile jwang mona. Empa ye mong le mong o na le leeto la hae. Ntate wa ka hle. Ngwaneso o na le hore la hao leeto e ba le na le mepa. Ye mong la hae leeto le na le mekotjana. Ye mong la hae leeto le na le madumela. Le na le ditshehlo. Ye mong la hae leeto le na le ditshehlo. Le na le diretse. Ye mong la hae leeto Thuso Motaung ke leeto le o silafatsang. Le leng le tletse santa. Le leng le tletse santa o hula ka boi. Kakata Maine. Ba ha o le ka o hata Thuso Motaung le hlabatse lena le ka tlasa maoto a hao. Le batla le nyebella tlasa maoto o hula ka boi. Empa ye mong le ye mong Moruti Maine. Ye mong le ye mong. Yes. O na le leeto la hao. Yeah man. Empa ha o ka wa tshepa ya o tshepisitse. Hallelujah. Ha o ka wa dumela ya o tlisitse lefatshe. Hallelujah. Thuso Motaung pele re fihla lefatsheng hona le moralo ono so yeng. Hallelujah. Hona le momamedi ke tshwanetse mo bolela ke karolo ya polane le khepese re le makgolo a supileng mashome a supileng a nang le metso e supileng ke Mateo kgaolo ke leshome le nang le metso e mene. Mateo 14. Temana ya 22 re ya ba Jesu. Ya ba Jesu o phakisa a khanna barutiwa ba hae a re ba kene sekepaneng ba mo etelle pele mosewane ha sa khutlisa matshwele. Ka morana Jesu ro barutiwa ba hae kenang sekepeng. Thuso Motaung ro bona a re enkang ane. Amen. Lona kena skepe nna ke santsa ke khutlisa matshwele. Ke sa khutlisa matshwele. Hobane hona le matshwele a ka nna sikisa leeto la lona. Tshwara Maine, e tshware. Tiamane ya ofising o qetella o sebeletsa hae hobane tanka e sale le ho reserve ho tloha ka payday. Re a tseba matshwao a moruo a bontshang hore pokotong o eme jwang. Re tsebisa hao mohlomong re ka o thabisa ka Mac Savers menu e ntjha ya McDonald's ho tloha ka R10 fela. E loketse pokoto efe kapa efe. O mothemotle metjhini yona e tla re laela. E rona jwale ke bele ke late ntate Moruti Maine. Morra Maine tswela pele. Tsama le tsona. O morana Jesu hore kenang sekepane. Nna ke ba khutlisa bana. Nna e re ke ba khutlisa. E ba khutlele morao. Hobane bana le kabelo ka nna. Ya Maine. Empa leetong lena le lesha ha bana kabelo. Ho. Oh yeah. Lewileng la hae. Lewileng la hae. Leeto lewileng la hao momamedi. Ha tshwane maeto a rona. Tshwane leeto la Petros ha le tshwane le la Stefane ha tshwane. Bua Maine hle monna. Ha tshwane. Bua Maine. Ha tshwane a fapane. Thuso Motaung ba o na le batho ba khutliswang. Re ba kentse leeto la rona. Bao re ba dumelletse goba ye molemo o na le leeto la hae. Hallelujah. Jwale ska ba dumella. Ke ka ho mana Jesu a re ke ba khutlisa. Ya ba khutlele morao. Selemo se ha ba o fela Thuso Motaung. Tsamaya Maine. Go na le be selemo sena se fela. O tlameha gore ba khutlitse. Ba tlameha khutlela morao. Ha re bue le hloyo re bua lentswe la Modimo. Ha ba tlameha o tsamaya le wena leetong la hao. Ne ba senang kabelo ke tempedi mashome mabedi ana le metso. Ha ba tlameha ho ba leetong la hao. Ba tlo khutliswa. Ba tlo khutliswa. Wa tege reng o mo ikganne.
Trofua tegering, nunusi, poni, pahuanete, lebo. Oh. Ke khadile dibuka tsa di bataulo. O entse hantle moruti wa. Ke taba ena. Yeah. Ana ya mashoma mabedi a metso meraro ere. Itse o bane a khutlise matshwele. A nyolohela thabeng ho ya rapela ka thoko. A phirimelwa a sale hona teng a notsi. Hallelujah. Khetlolle. Morana Jesu ha tsamaye le bo. O ba suthisa pela batho bana. O ba suthisa pela batho bana. O re batho bana ba khutlele morao. Empa ke kopa re shebe ba kene skepeng. Ba se ba le kara skepe. Thuso Motaung ke leeto. Ke leeto. Tebello ya Moruti Maine tore. Hallelujah. Ke bona tlo kena skepeng le bo. Empa ha kene Maine. Empa ha kena le bo. Hobaneng a sa kene le bona kara skepe? Angalla bona jwale. Hobaneng Jesu a sa kene ka skepeng le bona? Ya re ke utlwile ha re ke kene lenyalong empa ha ke mo. Hai. Ke manyare ke mo utlwile ha re ke kene mosebetsing wa empa ha ke mo. Hallelujah. Re hayo ha ke tsebe ke re buang le yena o ka hara dintho pelo ya hae le khodiseile malo. Empa utlwa ka morana Jesu hayo. Ha kene skepeng. Ha kena skepeng le mo. Empa o re ba kene kara skepe ba tsamaye. Thuso Motaung ntwe ke ikgothatsang ka yona. Bua Maine. Ba tshwere lentswe la morena Jesu. Amen. Ha le siyo. Amen. Sela ha entse le lona. Ke go pere ke re shebe mona ya molemo o na le leeto la ha. Thuso Motaung. Ha re ba shebe. Bibele ha isa bua ka bo. Maine, kakate. Tot. Re tshwanetse re phenye mpa dilo ha re lahle. Tabere tsere. Jalo na le batho ba yemeng ba ntse mare re tlo bona. Hobane hona le yemong a ileng a fumana tsa bodiki. Tsere ho tlo tswa setsoko tsane. Hore ba tlo tswella jwang moya haufi. Bathong. O na le. Sene se le hara lewatle se tsokotswa ke maqhubu a metsi. O ne o se hanela. Tada. Mona moireng. Moya o ne o se hanela. Bibele ha ire moya o ne o ba hanela. Ire moya o ne o se Thuso Motaung ke hona ye monga ba professor ile ngare Moruti Maine hobane o khona o sheba dintho tse re sa di shebeng. Moya o lwana le skepe. O lwana o no o se hanela. Ha o se hanela ha o lwane le bona. Maine. Re ke khothatse momamedi dintho tse o hlaetseng. Ha di lwane le wena di lwana le direction e winkile. Ke kopa ke phete ke miskolo ilile palo. Ntse o kopane le tsona. Mathata o kopane lo. Di khapa tse ileng tsa tsoloa ho wena. Kakata. Di ne di lwana le mo ya teng. Le di sekran se wena. Beta pelo wa morene. E ba le matla. O bane ya o tshepisitseng. WhatsApp. Thuso Motaung. Bare ha bana fihla. Jale moya o so tsokotsa sekepe. Maine. Hobane Bibele re o no hanela sekepe se mbona. Hallelujah. Bona
ba ne ba sahamelwa oi temana ya 25 itse ka tebelo ya bone ya bosiu a tsama hodima lewatle a ntate Motaung a tsama hodima lewatle lena motho ye molemo o na le leeto la hae Maine man bona lewatle le sukudisa barutuwa empa ha le sukudise morena Jesu o tsama hodima lona momamedi ke tshwanetse mo bolella yena ha se one size fits all ntate Motaung ha se burugo ba rekere Maine o reng ba ntho e hlolang batho ba bang ikeke ya o hlola ka lebitso la morena Jesu ke wena o tlo tsamaya mo ba bang ba nwelang teng Maine o tlo feta mo ba bang ba hloleile mo feta teng Maine ke bua ka lebitso la morena Jesu a ke tsebe ke mang ya ile na batla sokola le monsela se haba fela re phamisa molomo wa Jehova re phamisa lentswe la modimo di ba bophelo ba hao re tseimetseng batho ntate Motaung ha re shebe ke Harry barutiwa ha ba mmona a tsama hodima lewatle ba tshoha ba re ke sethotsela mme ba meketsa ke o tshaba Motaung ke batho ba bakae ba tshohang ha motho ka tleho ile ka lehlakoreng la hae ke ba bakae be reng hae mong a phahama ka tleho e ba tshose man o bale ke tlile ha ya sheba ka o bona mme ha yena a tle hona le ntho e phoso a etsa Maine hona le ntho ya semolao nga etsang bebele re ya re ha ba mmona tsama hodima metsi ba tshoha ye molemo ona le leeto la hao leeto la hao le kanna la tshosa baahisane ba hao Maine la tshosa batho ba o dulang le bona toropong kapo motseng bane ye mong le ye mong ona le leeto la hae ntate Motaung ke a e fera ke a e qetella bua Maine man re qetella temana ya 27 re mpa Jesu a phakisa bua le bona re betang dipelo ke nna setshabeng mo araba are morena hae ba ke wena la yela hore ke tle ho wena utlwa 29 re are tlo aba Petros o tswa sekepaneng a tsama bebele thotse ha e bui ka barutuwa ba leng sekepaneng ba tsetseng jwale tshwanetse re ba kenya ditaba ho na le ya re ha o ka wa sha o tla reng Petros a re e molemo o na le leeto leo e leng la hae ntate ka lebitso la morena Jesu Maine pelo tsa rona di kgothetse hore tseleng re tsamayang le yo ho yona re ya tseba ke leeto la rona amen re ya tseba hore re tsamaiswa ke monga tsela wena o itse o nnete tsela le bophelo hallelujah lebo ha re na o lahleha leeto lena ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen Maine ntate Motaung e mong le mong ye molemo o na le leeto leo e leng la hae ska sheba ha batho ba bang o tla tswa kotsi tlohella ho nyedisa maeto a batho ba bang tlohela o tsheha ka maeto a batho ba bang ska bua ka maeto a batho ba bang jwale o re ha o bua mona o re maeto a mang a tshosa batho ntate Motaung a ile a tshosa barutuwa ba tshoha ba khakhasela ha ba bona ntwe ba sa itlwaelang hobane leeto lena ebile leeto le ba makatsang la motho enwa e re ke bua prophetically hore momamedi wa tshebeletso ya lesedi ha o ka wa dula ho modimo o tlo etsa dintho tse tshosang batho ha tshoa motho a ba re le ha o ka ba ha tweng bona le ntho a etsa a re ke shapanya thupa le lefatshe ke tshware Moruti Maine lesedi re re o tla etsa ntho tse tshosang batho a re fe modimo sebaka itse mosebetsi a tsama mofokeng e motle Dr. Maine ke a leboha ntate Maine o tlo tshosa batho ka leeto la hao bana ba bang bana ba siye ha ba khutlele morao ke nako ya Moruti Molete hona jwale
e re ke mo fe sebaka. O ke a leboha bana beso, ke a leboha, ke a leboha. Amen. O na le leeto la hao, sheba leeto la hao, tlohela maeto a batho ba bang a tla o kopanya hlooho. Empa ka jeno lenanong la Makgulong A Matala re re ho wena, leeto la hao le tlo tshosa batho, leeto la hao le tlo etsa batho ba utlwe bohloko, leeto la hao le tlo etsa hore batho ba kopane, ba ikopanye ka leeto la hao le ba tshosang, le Modimo a o tsamaisang ho lona. Leeto la o le tlo ba makatsa jwalo ka Jesu a ile a makatsa barutwa ba hae a tsamaya hodima lewatle. E tsho jwalo e re a tsamaya hodima lewatle, empa ho ya ho Petros mane mo Petros a tsamayang teng e re a tsamaya hodima metsi. Leeto la hao le tlo tshosa batho, ha le tshose batho e be leeto le tletseng katleho, leeto le tletseng mahlonolo. Modimo o itse hantle a o pepe leetong la hao la bophelo. Kgotso, kgotso, kgotso.